10 kali 5.000. 5.000. Kebanyakan pasti membuat 5.000. Tapi anehnya Bapak Ibu, manusia ini bila rajakinya makin babanyak malah makin pamalar. Aneh. Ditambahi Tuhan rajaki 2.000 pulang. 10 ada, 5.000 ada, 2.000 ada. Kira-kira nang masuk celengan nang mana? 2.000 nang masuk. Ya lah, 2.000 nang masuk. Aneh lah. Rahatan 15.000, wani nyumbang 5.000. Sakalinya 17.000 baduit, 2.000 menyumbang. Bedikit. Kan aneh. Itulah fenomena manusia. Kebanyakan manusia bila urusan menyumbang nang dikit. Makanya survei membuktikan duit nang paling banyak membawa orang masuk surga gambarnya tiga macam. Bahari gambarnya Kapitan Pattimura. Berapa ta? 1.000. Mbah itu Pangeran Antasari. 2.000. Mbah itu Tuanku Imam Bonjol atau wahini Doktor Idham Khalid. Berapa? Itulah duit-duit nang paling banyak bawa orang masuk surga. Sisanya kada tapi ada. Insinyur Juanda lawan Gusti Ngurah Rai kada tapi ada. Soekarno lawan Hatta makinnya. Takoni ja kaum hari Jumahat tu, kada percaya. Ulun ni tuhuk jua melihati masigit mana aja ulun cek. Kaum baitung. Ulun tu singgah sambil anu lawas nyar turun pada masjid. Ulun lihati. Baitung guru ai ja kaum. Ulun lihati. 2.000 basapai dalam celengan. Pokoknya handak bahurup duit pacah nyaman banar. Survei membuktikan di mana-mana 2.000 pemenangnya. Nah, berarti kan 2.000 nang paling banyak bawa orang masuk ke surga kena tah. Cuma bahasa ulun, mun kawa basadakah itu ditingkatkan. Jangan 2.000 tarus saban Jumat. Langganan. Ku hapal di malaikat nyata 2.000. Jangan, jangan. Bila banyak rajaki kita, tingkatkan sedekah kita. Minggu ini 2.000. Oh, banyak rajakinya. Minggu dudi 20. Kaya itu. Oh, banyak lagi 200. 200.000. Kaya itu urang. Ada ini kada, makin babanyak duit makin pamalar. Nah, itu jangan. Jadi Rasulullah tuh pemurah orangnya. Bass dikurangi, treble angkat. Cek, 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 cek. Efeknya kada usah terlalu banyak, kurangi lagi, kurangi, kurangi. Cek, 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 ya, ya. Minta rela lah, tukang suara. Alhamdulillah, malam hari ini kita dikumpulkan ada di tempat yang mulia ini untuk merayakan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, walaupun kita sudah takaluar pada bulan Maulid, kada papa ai. Maulid tu biar handak hari-hari kada papa ai. Hakun kami sarwanan ha saban. Kada papa kaya itu. Cek, cek, cek. Anu pang, ini pantulan bangunan berarti. Kurangi sakakali aja dah. Matii sakakali echo-nya. Matii sakakali. Biar ja kujur, kada papa. Cek, cek. Ya, kaya itu aja gin. Sian panitia, abut inya. Nah, barasih lah kamera. Inya lampu kuning ni kada pas mainannya, nang pas tu putih hari malam, jadi carunung muha. Bila kuning tu ya bahirang muha jadinya. Nah, itu tuh. Apalagi orang main film tuh, pian, orang pencahayaannya harus tepat pencahayaannya, kada kawa. Oh, jadi ini cahaya nang kaya ini gasan ini, kaya itu tuh. Cek, cek, cek. Kada ada caramah belum nah, maurusi mic aja gawian. Allah. Jadi alhamdulillah malam hari ini terlalu nyaring anu. Anu apa, kaya ngit-ngit gitu. Kurangi apa, volume kurangi dikit. Hurupi kah? Nang bakabal aja kah? Ha, nang bakabal aja. Coba pang. Cek, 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 cek. Oh, bobo. Kada basuara kada di luar? Ibu-ibu, basuara kah kada? Dengar kah kada kah? Bila kada berarti talinga bangang. Allah. Itu napa anak dimatii kah? Maandak gasan mic atas kaya itu kah? Cek. Kada baik anu. Bamusuh inya. Bamusuh. Ndak, di luar situ ada kada speaker? Di ibu-ibu ada speaker apa kada? Ada. Berarti pakai mesin yang speaker ini aja, mic corong kada usah. Mic corong kada usah, mati aja. Kada usah. Itu. Speaker tadi itu behidup kada? Ikam mati kah? Hidup aja lah, elok wae. Cabut mu. Ya Allah, lawasnya berapa menit dah nah maurusi mic aja gawian. Jadi alhamdulillah malam hari ini kita bersyukur kepada Allah karena kita bisa merayakan Maulid Nabi. Di 2024 ini kita merayakan Maulid Nabi yang ke-1453 tahun. Terhitung dari Nabi dilahirkan Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah, bertepatan dengan 22 April 571 Masehi. Kalau kita hitung 2453 tahun. Itulah usia Maulid Nabi. Alhamdulillah, ketika kita merayakan Maulid Nabi, tentunya kita berbicara mengenai Nabi. Perayaan Maulid, acara Maulid difungsikan untuk kita menambah-nambah rasa cinta dan pengetahuan kita kepada Nabi Muhammad. Jadi acara Maulid itu kada gasan makanan. Makanan tuh bonus. Inya ada hiih, kadada baranai. Nya ada orang bila tulak maulitan tuh bakurinah kada makan mulai rumah. Urang makanan aja kina situ aja. Belum tantu busiah surga urang nang lain. Maharap nasi nang datang gabin. Kena sakit hati pian jadinya. Nah, makanya kita biasanya tuh diajarkan oleh guru-guru kita jangan berharap kepada manusia. Jangan berharap kepada makhluk karena kita tuyuk harapan kita ini ke Allah. Jangan ke manusia. Baharap lawan makhluk bisa sakit hati. Jadi bahari di wadah kami itu ada tuan guru. Zaman gurunya nini ulun. Nini ulun tuh baguru wan sidin. Ini sidin sorang nang bakisah lawan kami dan ulun pun menemui zaman beliau. Biasa dibawa nini hadir di majelis sidin jua bahari. Aku, jar sidin, suah bahari kada ikhlas handak tulak baca manakib. Basapeda jingki itu orang bahari, basapeda jingki. Tuan guru basapeda jingki. Bila sidin lewat rajin tu harum tu tatinggal di jalan. Kami tahu bila bau harum tu nang kaya itu berarti sidin tu hanyar lalu tu. Tuan guru tadi. Jadi sidin ni nyambini mamasaki iwak saluang picak. Di rumah nih, basanga, laring lah iwak saluang picak. Mbah itu manyanga mandai. Kan nyaman nih, nyaman banar, nasinya hangat-hangat. Jadi ujar nyambini, abahmu makan dahulu sebelum tulak ke manakib. Kada, jar sidin. Aku aja dah handak makan, jar, mamuai aja. Aku di sana kena haja, jar, di wadah urang aruhan makan. Eh, jar nyambini, ayu ai, munnya habis jangan cari eh lah. Eh, jar, kada cari eh aku, jar. Aku kena makan di sana. Apa ada iklan? Kenapa pulang? Kada, nang di luar tuh mendengar apa kada? Bu, mendengar apa kada? Oh, kadada kah? Berarti jalur mesin ini di mana nih, Nek? Ha, dua buting mesin kan, eh? Kalaunya dua buting mesin, mikrofonnya mana sebutingnya? Eh, bujuran, di luar kada dengar kah? Nah, ham. Ayo, ayo diatur lo, atur lo, anu. Daba, jalurnya daba, kisahnya nih. Hah? Kaya apa kisahnya nih, kaya apa? Tadi asaan mendengar aja pang. Ha, kaya apa? Jalurnya kaya apa, panitia? Pakai mesin ini kah? Lain. Oh. Cek. Cek, cek, cek. Adalah suaranya. Nah, kadada masih jar. Di mana nih jalurnya, panitia? Ulun kada mangarti jua nah. Cek. Di mana suaranya, adakah? Oh. Cek. Adakah suaranya? Semuanya sudah mendengar? Sudah, Bu, jelas suaranya? Jelas? Nyaringi, jelas kada? Nah. Bujur-bujur nah. Karena ulun tapandiri urang tuli ngalih. Jelas apa kada? Jelas. Jelas ya. Sian panitianya teh, ya Allah. Mana kisahnya tadi ya? Kisah, anu, kisah tuan guru tadi dulu lah. Jadi jar guru tadi, aku aja makan di urang manakiban haja gin jar. Sakalinya pian baya tuntung baca manakib, nang kaluar gabin bakuhup. Urang bahari bisa aruhan gabin bakuhup. Lapar ai parut guru, jauh maninjak sapida. Babaya bulik ka rumah manggaririk parut. Datang ai ka rumah manyalungkar buah tutudung. Mama aja. Mana nasi tadi jar wan lauk. Nah, jar nang bini, maka sudah kupadahakan tadi. Bilanya habis jangan mancarii. Kanapa maka mancarii? Kada makan kah di urang manakib? Makan ai mamu ai, cuma lauknya nang kaini nah jar. Napa itik kah jar nang bini, itik panggang kah itik napa? Jaka itik panggang kanyang aku jar, gabin cap bebek. Ada lo bahari itu gabin cap bebek. Ma ai jadi jar sidin, mun dintu umanya ai aku dudi-dudi bila handak tulak manakib, kada handak lagi kada makan. Pokoknya aku makan badahulu. Masalah di acara urang mambari makannya atau kada, aku kada maharap lagi. Ni mamu ai gara-gara aku kada ikhlas, akhirnya diuji Tuhan aku parut kalaparan. Itu pelajaran dari sidin. Jadi aku jar sidin suah marasakan hidup tu kada ikhlas, akhirnya kada nyaman jua. Nah, makanya kita bila tulak ke acara apapun, termasuk acara maulid, jangan baharap makanannya. Karena inti daripada acara maulid itu, kita membaca sejarah Nabi, kita memuji-muji Nabi, dan kita kawa mandangari sebahagian sejarah hidup Nabi nang disampaikan memakai bahasa kita. Adapun nang dibaca pakai maulid itu bahasa Arabnya. Memang itu sejarah Nabi, cuma kita kada barataan paham isinya. Lalu ada ustadz nang menyampaikan supaya kita ini tambah paham mengenai cerita hidup Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam tulisan Habib Ali dalam maulid yang dibaca tadi. Habib Ali menulis di awal muqaddimah maulid beliau, "Ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraq." Nabi Muhammad itu asyrafi badr fil kaun asyraq. Sepaling mulia rembulan yang Allah terbitkan ada di alam semesta ini. Nabi Muhammad disifati seperti rembulan. Karena indahnya rembulan itu kira-kira sebagai ungkapan yang kawa diungkapkan untuk Nabi Muhammad. Walaupun kabungasan Nabi melebihi daripada indahnya rembulan di malam 14. Cuman kira-kira ungkapan nang paling nyaman disambat oleh muntung, ya rembulan bahasanya. Walaupun kenyataannya kabungasan Nabi Muhammad lebih hebat, lebih harat daripada bulan malam 14 itu. Nabi Muhammad tuh super bungas, bercahaya, bersinar. Wajah beliau itu bersih, putih, bersih, ada merah sedikit, tapi bersih. Istilah bahasa keren wahini mungkin istilahnya glowing. Nabi Muhammad tuh glow, Bersih, bercahaya. Ya istilahnya cahayanya itu yang layak ya rembulan misalnya. Atau di dalam sifat yang lain, anta syamsun, anta badrun, pian matahari, pian rembulan. Hanya untuk mensifati. Walaupun pada kenyataannya Nabi Muhammad lebih daripada matahari dan lebih daripada bulan. Allahumma salli ala Muhammad. Ketika Nabi kita masuk, rumah terang, jarum yang hilang tadi langsung kelihatan. Karena terangnya wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Aisyah lalu betakon lawan Nabi kita, "Ya Rasulullah, alangkah terangnya wajah pian ini. Adakah kira-kira di hari kiamat kaina orang nang kada kawa melihat wajah sampian?" Nabi kita menjawab, "Ya, ada." Siapa nang kada kawa melihat wajah Nabi Muhammad? Al-bakhil. Orang yang bakhil. Apa makna bakhil? "Man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Orang yang apabila disambat ngaranku di sisinya, inya kada mau bersolawat lawan aku. Allahumma salli ala Muhammad. Nang kada mau manyahut ketika orang bersalawat, itulah orang nang pamalar, nang kada kawa melihat muhaku, jar Nabi, di hari kiamat. Makanya wajah Nabi terang benderang, rugi kita kada melihat. Salah satu cara supaya kita kawa melihat wajah Nabi Muhammad kaina khususnya di hari kiamat, yaitu dengan cara kita banyak membaca salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyrafi badrin fil kauni asyraf. Kemudian Nabi kita Muhammad disifati akrami da'in yad'u ilal haq. Nabi Muhammad itu adalah semulia-mulia pendakwah yang mengajak orang lain menuju kepada kebenaran, yang mengajak orang lain menuju kepada jalan Allah. Nang dakwahnya ini untuk menunjukkan orang kepada Allah, bukan menunjukkan orang lain kepada dirinya. Minta maaf, ada para pendakwah itu yang salah arah. Salah arahnya ke mana? Salah arahnya si pendakwah itu mengarahkan hamba-hamba Allah kepada dirinya, bukan kepada Allah. Inya bila melihat anak muridnya melanggar perintah Allah, inya kada sarik. Ada anak muridnya kada sembahyang, inya kurehing-kurehing aja. Ada anak muridnya menggawi maksiat, inya kada sarik. Tapi bila anak muridnya melanggar perintah inya, inya sarik banar. Ada orang berdakwah nang salah arah seperti itu. Maka itu dikatakan oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari dalam kitab beliau Adabul Alim wal Muta'allim, kata beliau, "Haula'i qutta'ut tariq." Mereka itu adalah perampok. Mestinya hamba Allah itu diarahkan kepada Allah, tapi inya mengarahkan kepada dirinya. Maka itu orang, kata Kiai Hasyim Asy'ari, perampok. Perampok, merampok hamba Allah untuk mencintai kepada dirinya, bukan menuju kepada Allah. Jadi ayyuhal muslimun, tidak semua dai berjalan di rel yang benar. Ada dai-dai yang melenceng. Ada dai-dai yang niatnya memang tidak tujuan utamanya tuh untuk Allah dan Rasulullah. Ada yang seperti itu. Apalagi di akhir zaman, ayyuhal muslimun, kita wajib hati-hati memilih guru, memilih pendakwah, memilih penceramah. Wajib hati-hati. Karena berapa banyak sudah kita tertipu dengan keadaan. Ada nang masuk ke wilayah orang alimnya banyak, tapi kenyataannya palsu. Nang berceramah ini nih. Nah, palsu orangnya. Nang kadada di Quran dibacanya, padahalnya Quran. Cari aja 30 juz kadada, ujarnya Quran. Hen, Allah Ta'ala bersabda. Allah Ta'ala bersabda. Kayak itu kah? Orang Allah Ta'ala berfirman, ya Allah Ta'ala bersabda. Nya ketahuan ai, nang asli lawan nang palsu tuh ketahuan aja. Jadi yang gawiannya hendak menipu-nipu umat tuh ketahuan aja, ketahuan aja. Nah, makanya harus jeli dalam memilih, harus hati-hati. Dan kepada orang-orang yang ditakdirkan jadi pendakwah, maka pasang niat dari awal ketika turun ke medan dakwah itu, tujuannya untuk Allah dan untuk Rasulullah. Nang lain menggiring aja. Nang lain tuh bonus, pian. Bonus. Orang berdakwah tuh tujuannya membawa umat ke jalan Allah, ke jalan Rasulullah. Kalau toh ternyata ketika inya membawai umat ini ada dapat bonus, itu untung gasan inya. Tapi itu bukan tujuan utama. Tujuan utamanya bukan itu. Kalau misal kena di tangah inya berdakwah, inya kena dibari urang macam-macam, itu bonus, tapi bukan tujuan. Nah, anu jar, bahadiah lawan pian mobil Alphard, diunjuki urang kuncinya. Kuncinya haja pang lah, motornya kadada. Diunjuki urang nih, bahadiah, itu bonus, bukan tujuan. Tabalujur misalnya napa, ditawari urang, urang minta kawini anak sidin, itu bonus. Kawiniakan guru ai ja anak ulun jar. Nah, kawini, jangan kada, sayangnya. Karena urang manawari nintu nah. Itu bonus, tapi bukan tujuan. Nah, makanya tujuan awal itu jangan pernah bergeser ke Allah, ke Rasulullah. Kalau kita sebagai anak murid, tujuan utama mahimungi hati paguruan. Apalagi paguruan merestui, izin ha ikam artinya berjalan. Terusakan dakwah. Kami biar haja artinya batunggu di banua, ikam nang bajalan. Tarusakan karena sudah ada restu daripada paguruan. Nah, ini jadi Nabi Muhammad semulia-mulia para pendakwah. Pendakwah itu, ma'asyiral muslimin, harus siap susah. Jangan handak jadi pendakwah nang nyamannya haja, jangan. Makanya jar ulun tadi, dari awal kita ditanamkan belajar ikhlas. Sekira-kira dalam perjalanan dakwah itu kita bisa nyaman hati kita menghadapinya. Bila kita kada ikhlas, kita nang sakit hati. Karena kita berdakwah itu kita nang maarahakan umat ni kita, kita nang bersusah payah. Kita contoh Ad-Da'i Ilallah Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Dulu beliau ketika belum sibuk mengajar di pondok, beliau istiqomah dakwah ke pedalaman Pontianak. Jauh lah itu Pontianak. Dakwah Abuya Hasan, beliau sampai berdakwah itu kada, saking kada handak merepotkan lawan masyarakat. Masyarakat zaman-zaman itu tuh speaker kadada beisi di kampung-kampung. Abuya Hasan berinisiatif sendiri, supaya dakwahku ini bisa sampai kepada masyarakat, aku harus membawa speaker sorangan. Bayangkan pian, Abuya Hasan membawa sorangan speaker. Abuya Hasan mengerti masyarakat ini kada tapi paham balum urusan agama. Abuya Hasan pun membawa tirai, membawa dinding penghalat untuk memisah antara laki-laki dan bibinian. Itu perjuangan Abuya Hasan. Itu namanya dakwah. Kada nang kaya kita nih, kita nih saraba masak. Alat panitia menyediakan. Ya am to, kada kawa ai. Tapi mun urang berdakwah tuh, masya Allah lah, luar biasa banar. Ulun ingat almarhum Abah Guru Danau. Guru Danau itu ke mana-mana, sidin membawa alat saurang, tirai saurang, speaker, sound system, samuaan ampun sidin. Tirai untuk memisah lalakian wan bibinian ampun sidin, warnanya pink rajin. Sidin membawa warna pink. Entah kanapakah Abah Guru tuh katuju warna pink sidin. Masjid haja warna pink. Masjid Abah Guru tuh nang di Mabuun, di Tanjung, warnanya pink. Itu bentuk dakwah. Jadi kaya itu pian. Nah, lantas apa kontribusi kita dalam dakwah? Sudahkah artinya kita ini disambat berdakwah atau hanya dakwah-dakwah iincaan aja? Nah, itu makanya ulun berharap kita-kita ini saling bahu-membahu dalam dakwah. Tuh banyak saudara-saudara kita nang di pedalaman, nang di atas-atas gunung, nang di pedalaman Barabai, nang di pedalaman Kandangan, nang di pedalaman perbatasan antara Kabupaten Banjar dengan, apa namanya, dengan Hulu Sungai Selatan mungkin, atau dengan Tapin. Itu di pedalaman-pedalaman situ jarang tersentuh dakwah. Jadi kita bersyukur banget bila ada kakawanan nang hakun naik pakai trail ke atas gunung. Jadi mendakwahi bubuhan mualaf di atas gunung tuh naik pakai trail gitu. Dan itu memerlukan duit, memerlukan dana. Makanya kita berharap bila ada pian tatamu kelompok-kelompok nang katuju mendakwahi orang di pedalaman, tolong kita umpat andil di situ. Nyumbang duit berapa kah? Nyumbang sepeda motor trail kah? Bemobil kada kawa naik, pakai trail aja. Jadi rame nah, buhan ustadznya gini ngong, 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 naikkan ke atas gunung tuh. Nah, kena sambil rekreasi. Di atas tuh kan air terjun banyak di atas itu. Nah, nyaman itu tak berdakwah. Itu orang berdakwah, masya Allah lah. Kalau kita handak menuruti dakwahnya Guru Danau mungkin kada kawa karena keterbatasan kemampuan kita. Guru Danau itu mengislamkan orang lebih dari 2000. Lebih dari 2000 orang. Dan itu karomat sidin. Dan salah satu kehebatan beliau itu ketika menarik orang lain ingin masuk Islam, beliau memperhatikan ekonominya. Jadi banyak yang memeluk agama Islam itu lantaran susah, bisi sarang burung tapi kada mau bisi, kada mau bisi. Jar urang datangi Guru Danau tuh, sidin ahli maisiakan sarang burung. Datangi, anu, kami guru ai jar bila sarang burung beisi, kami siap beislam sakaluargaan. Bujur-bujur jar sidin. Bujur-bujur. Eh bujur guru eh, kami bila beisi beislam. Ku isiakan jar sidin. No, isiakan sidin, datang am. Beisi dah guru ai jar. Kami beislam sakaluargaan, baampat, balima masuk Islam. Itu karomat sidin itu. Kita kada kawa nuruti itu. Kada kawa nuruti. Lawan sidin tuh berdakwah dasar bujur, bujur-bujur berdakwah nintu nah. Han, makanya itu orang berdakwah tuh barat banar pian. Ada nang kaya kita nih dakwah-dakwahan haja. Nah, cuman ngarannya, apa ngarannya, walaupun dakwah-dakwahan, sedikit banyaknya kita harus mengambil kesempatan di situ. Artinya tampulu kita kawa bepandir, kita sampaikan apa yang terbaik untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun istilah dakwah itu belum pas disematkan kepada kita-kita. Jadi Nabi kita Muhammad itu akrami da'in yad'u ilal haq. Nabi Muhammad itu sepaling mulia orang yang berdakwah membawa orang kepada kebenaran. Kenapa, Bu? Oh, bawa ke dalam, bawa ke dalam. Bawa ke dalam. Kakanak kah orang tuha? Bawa ke dalam, bawa, anu, rabahakan sini. Pun pulang. Cek, cek, cek. Nah, jadi Nabi kita Muhammad akrami da'in yad'u ilal haq, orang yang paling mulia dari para pendakwah yang mengajak orang lain menuju kepada Allah Ta'ala. Risikonya berat lah, berdakwah ini risikonya berat. Nah, sekali lagi kalau kita ingin turun ke medan dakwah, kita harus merasakan pedihnya berdakwah itu. Kada senyaman yang dilihat. Nabi Muhammad dalam dakwah disambati orang, dicaci maki orang, dihina orang, diancam orang, bahkan dikepung rumahnya untuk dibunuh. Itu Nabi kita. Nah, sehingga kalau para pendakwah itu menemukan di tengah-tengah inya berdakwah ada hal disambati orang atau diancam orang, handak disarang orang, handak disuduk orang, nah, itu biasa aja itu, biasa. Gurunya berdiam di kamar masih. Tapi kan pernah diancam seperti itu. Cuman akhirnya kemudian inya diamankan oleh pihak yang berwajib karena handak menyuduk si guru tadi. Gurunya kada turun, gurunya tapakai ilmu basulisih. Jadi urang datang, gurunya kada turun. Urang manjaga tangah jalan, gurunya kada lalu. Itu ilmu tasulisih ngarannya. Nyaman nang kaya itu kada mau bahantam. Munnya bahantam tatap ai sakit, biar taguh tatap ai sakit. Timpas surang, kada luka, tapi kan bincul. Menjalani itu dan ini, harusnya itu dituangkan dalam buku. Nah, makanya ulun asa handak pang mahiyau ada di Banjar nih nang katuju batutulis nih ada. Asa handak ulun manyuruh inya nah, tulisakan jar ulun kisah hidup ulun. Kan barang ai, kada gasan urang, gasan ulun sorang mambacai kisah hidup ulun nih. Mulai ulun lagi halus sampai ulun wayah ini, sampai kena ulun mati, tambahi kisahnya. Jadi bila ulun mati, ibarat bahaul nih, haul Guru Yanor misalnya nih. Ibarat bahaul, bacaakan manakibnya. Kan kaya itu. Jadi ada jua kenang-kenangan kaya itu nah. Artinya si bungul nih bisi sejarah hidup jua kaya itu nah. Asa handak ai pang, asa handak ai pang. Sedikit curahan hati kaya itu nah. Asa handak ai pang menuangkan dalam buku. Mun bahari ulun rajin pian batutulis, bahari. Bila lagi sekolah tu lah ulun batutulis. Hari ini tanggal sekian, ulun dapat anu, dapat anu. Ulun tulis di catatan harian bahari. Lagi halus, ka manakah hilangnya buku catatan harian tu? Jadi rami, rami lagi halus. Tanggal saanu tangan ulun dikapit kawan di lawang. Ada tulisannya. Bahari kelas 2, kelas 2 ka kelas 3 SD. Tangan ni pacah sebelah kiri ni. Kawan mangapit, ulun badiam di lawang. Inya malihat ja ulun badiam, bung lawang hangkok, pacah tangan ni bahari. Wah, kadanya nyamanan pian. Rami banar nitu. Sudah gin, kada usah gin bakisah nitu. No, kada penting jua nitu. Harusnya nang tahu kisah hidup ulun ni bini ulun pang. Harusnya, mestinya pang nang inya nang jadi bini ni harus mengetahui ulun dari A sampai Z. Oh, kaya itu. Cuman bagamatan tahu kan kaya itu tah. Ya Allah. Jadi orang berdakwah tuh berat banar. Nah, itulah Nabi Muhammad, semulia-mulia orang yang mendakwahkan jalan menuju kepada Allah. Kemudian Nabi kita Muhammad Al-Mustafa Sadiqil Musaddaq. Nabi Muhammad itu orang yang terpilih, orang yang jujur, orang yang benar dan dibenarkan. Kejujurannya itu diakui oleh orang lain. Terkenal Nabi Muhammad jujur dan Nabi Muhammad kejujurannya diakui di mana-mana. Itulah Nabi Muhammad. Kalau orang memandang wajah Nabi Muhammad, langsung dalam hatinya berkata, "Inilah wajah yang tidak pernah ada dusta." Laisa biwajhin kadzdzab. Nabi Muhammad itu tidak memiliki wajah pendusta. Lain lawan muha kita. Kita ni muha pendustaan. Biar urang melihat, bah, jurang. Ada kau dipercaya. Unjuk duit 500, datang ampat setangah. 50 tabulirit. Tabulirit di mana? Di warung. Bawanya bapadah kada, takuni lawan anak, "Nak, sudah kah sampai duit 500?" "Ampat setangah ja, Bah ai," jar. Amplopnya baganti. Asalnya amplopnya putih, baya sampai coklat. Baganti amplopnya. Nah, duit urang diambil, maling nintu. Maling, itu kada jujur ngarannya. Ayo kita hidup tuh jujur. Jujur, belajar hidup jujur. Orang yang jujur kada pernah sia-sia. Orang yang jujur hidupnya pasti selamat. Lihat Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini bulan Rabiul Akhir, haulnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani waktu izin kepada mama beliau untuk nuntut ilmu ke kota Baghdad. Karena di kota Baghdad banyak orang alimnya saat itu, di antaranya Syekh Hamad Ad-Dabbas, guru beliau. Itu disangui, Syekh Abdul Qadir Jailani disangui oleh mama sidin duit mun kada salah 40 dinar. 40 dinar. Mun wahini banyak pang duitnya nintu. 40 dinar tu, sadinar itu kurang labih 4 gram saparapat amas. Mun 40 dinar berapa am? Mun 4 gram aja, 40 kali 4 berapa? 160 gram. Hin, kali sejuta. Misalnya, berarti 160 juta. 160 juta Syekh Abdul Qadir Jailani basangu duit. Di mana maandak? Di kantong, di bawah katiak. Jadi bawah katiak ni ada kantong. Ni aman daripada copet. Kada pacang kamalingan nini, takapit katiak soalnya. Nah, duit baandak sini. Nah, tangan sidin kaini, siapa tahu ada kantong di sini. Dada. Pas di tengah jalan, perampok menyinggahkan rombongan dagang itu. Stop ja perampok. Bubuhan anu nih, qutta'ut thariq tadi, perampok di jalan. Mana harta? Habis ai diugainya itu dan ini. Nang lain macam-macam badusta demi melindungi harta. Kadada, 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 diugai perampok, banyak masih. Sangit perampok. Sampai ke giliran Syekh Abdul Qadir Jailani. Sampai ke giliran Syekh Abdul Qadir Jailani, nang manakuni indungnya perampok. Pimpinannya nih. Pimpinannya perampok kurang lebih saat itu yang merampok jumlahnya 60 ikung. Bila kada khilaf lah jumlahnya. "Hei anak kecil," jar bos perampok. "Apa nang ikam miliki? Adakah baduit?" "Ada ai," jar sidin. "Mamaku," jar sidin, "mambarii aku duit 40 dinar." "Di mana maandak?" "Nih, dalam kantong, bawah katiak." "Mana aku melihat?" "Nah, pariksa ha." Dicek, itunginya, dasar 40 dinar. "Kanapa ikam toh maka jujurnya lawan aku? Aku ni perampok, tahu kah? Jujurnya pa ikam. Nang lain badusta, napa ikam maka jujur?" "Ulun dipasani mama pang. Kada bulih badusta jar mama lawan siapapun, tamasuk lawan pian. Kada bulih badusta jar mama. Nangis perampok. Ya Allah, jar perampok, kakanak ngini ai jujurnya ai. Aku ini tuhanya awak badusta baumuran. Akhirnya nangis perampok, menangis garung-garung sampai akhirnya bertobat. Bertobat di hadapan Syekh Abdul Qadir Jailani yang masih lagi kakanak. Sehingga dicatat dalam sejarah di antara karomat Syekh Abdul Qadir Jailani, belum lagi dewasa, masih anak-anak, hanyar handak nuntut ilmu, sudah menobatkan parampok 60 ikung. Bosnya betobat, anak buahnya umpat betobat jua. Ayo pian, barakat napa? Sidin jujur. Mun kita ada harapan itu tak pasti dah napa-napa kah alasan, handak bekamih lah, handak behira lah, macam-macam alasan. Kita ni banyak dustanya dalam hidup. Tapi ada dusta, ma'asyiral hadirin, yang tidak dicela. Dusta nang sifatnya mendamaikan. Itu kada apa-apa. Contoh, laki badusta lawan bini. Bini ni memasakakan iwak gangan kah. Kaya apa rasanya, Yang? Jarnya bini. Beh, nyaman banar, jarnya laki. Takarusum muha, nyaman banar. Masin. Tapi dipadahkan nyaman. Demi apa? Supaya bini kada tersinggung. Boleh. Atau bini ditukarakan baju oleh laki, tapi kalirnya kada pas. Ngerti lah, Bu, kalir, Bu? Kalir, kalir, ngerti kah kalir? Warna. Kalir tu bahasa kampung, asalnya dari bahasa Inggris color. Urang kampung kada bisa nyambat color, kalir. Bujuran, teliti aja sejarahnya kaya itu tau. Inya banyak urang kampung di Banjar ni maadopsi jar bahasa Inggris sapalih. Contohnya nang kaya free. Urang Banjar prai. Free itu kan bebas. Ujar urang Banjar prai. Bahasa Inggris itu. Tamasuk color. Urang kita kada bisa kalir. TV bakalir, maksudnya TV color, TV bawarna. Paham ja lo pian? Ulun urang tuha jua pang bakisah. Dada jua kitabnya nitu, dada. Asalnya ja dari bahasa Inggris, cuma kada bisa nyambat. Kaya itu nah. Cuma pulang Inggris ini banyak maadopsi bahasa Arab. Kaya kors misalnya, satuan keuangan. Itu inya maambil dari Quraisy. Quraisy itu orang-orang pebisnis, orang-orang pedagang nang banyak mamingkuti duit. Lalu bila urusan duit disematkan kepada Quraisy, orang Inggris maambil bahasanya kors, satuan keuangan. Banyaknya maadopsi bahasa Arab. Termasuk kita, kita gin banyak maadopsi bahasa Arab. Niat itu bahasa Arab, jadi bahasa kita. Masalah, masalah bahasa Arabnya. Salawar, sirwal. Mirip lo, dibalik banar ai. Sirwal jadi salawar. Kopiah, kopiah tuh khufyah. Kopiah tuh khufyah, artinya tututup. Tututup andakannya di kapala, gasan nutupi kapala. Khufyah, kopiah. Kan kaya itu pang bahasa kita tuh. Banyak maadopsi dari bahasa Arab kaya itu. Penting jua kita tuh belajar bahasa, sedikit-sedikit belajar. Apalagi kita hidup di negara Indonesia, apalagi sudah parak lawan IKN kita nih, ibu kota Nusantara. Belajar dong bahasa Indonesia yang baik. Jangan kada belajar kaya itu nah, kena bepandir campur aduk. Bepandir bari supan lah. Nah, itu. Lawan kita harus paham bahasa orang seperti ini, apa kira-kira maknanya, harus mengerti kita. Ini ada orang Jawa mandiri orang kita di Banjar nih. Mas, ya, Anda butuh pacul? Anda butuh pacul? Sangit sidin. Kadada pacul ja ampun kok, barikit ai ja. Bingung orang Jawa, napa nang barikit? Jar, Anda butuh pacul, jar urang. Pian handak cangkul kah? Parlu cangkul kah? Urang kaitu lo. Ada kita ni bila tadangar butuh lalu am. Lain. Sama buhan bank datang, "Pak," ja, "Anda butuh pinjaman?" "Kada," ja sidin, "kada ada pinjaman, butuhku jua," ja. Nya kada paham. An, karena bahasa Indonesia butuh tu artinya parlu. Bahasa kita pang butuh napa? Burung kangok-kangok. Nah, itu pang perbedaan bahasa lah, perbedaan bahasa. Penting jua kita tuh belajar tahu nang kaya itu tuh penting. Allah. Jadi laki ini manukarakan baju kalirnya kada cocok. Pian umur 35, baya muruk baju ngintu kaya nini-nini. Uma, sangit bibinian. Dalam hati nih, pas laki betakun, "Yang," jar, "kaya apa baju tukaran ulun semalam?" "Beuh," jar bini, "baik banar, Yang ai. Nyaman banar dipakai di awak. Ni nah bukti nyaman, guring ulun pakai. Bangun guring ulun pakai. Imbah tuntung ditapas, ulun pakai pulang." Dalam hati bini supaya lakas rakai. Nah, demi menghormati laki itu kada apa-apa nintu. Bulih aja, karena untuk mendamaikan suasana. Apalagi pian paham, laki pian panyinggungan. Laki pian panyinggungan, jangan handak nang macam-macam pandir pian. Ada sekarang orang hidupnya terlalu jujur. Salah jua nih bentuknya nang kaya ini nih. Ceritanya, orang ini handak kawin. 2 hari lagi banikahan, 2 hari lagi banikahan. Tiba-tiba si bibiniannya ini talalu jujur lawan lalakiannya. Talalu jujurnya itu dalam kasus dosa yang pernah ia kerjakan ketika inya bujang. 2 hari lagi nikah. Padahal jaka inya kada bapandir masalah itu, nikah tu pasti lanjut. Tapi inya ni bapandir, manguya dosa nang pernah inya gawi. Sekilas itu baik, ternyata memudaratkan. Waktu inya bapandir, "Yang," jar, "bolehlah ulun jujur?" "Boleh," jarnya laki. Pas jujur bapadah, "Kita ni kan handak nikah," jar. "Ulun handak jujur banar ai. Ulun ni, Yang ai, kada bujang lagi. Karena ulun pernah digawi oleh pacar ulun." Apa ada lakiannya mendengar, langsung sangit. "Mulai hari ini putus hubungan kita." Padahal 2 hari lagi nikah. Akhirnya kada jadi nikah. Itu, Bu ai, talalu jujur. Pian kada bujang, itu urusan pian lawan Allah. Zina itu urusan lawan Allah. Tutupi rapat-rapat. Jangan itu diungkit, di apa, dikisahkan kepada manusia. Orang wayah ini makin parah, pian. Dosa itu dikuya di TikTok. "Dasar nyaman ja malam tadi, heh," jar. "Liwar ganalnya ampun pacarku ngintu," jar. Itu ditulis di TikTok, kan bungul ngarannya. Itu kejahilan di zaman modern. Kada supan lagi manguya bamaksiat tuh, kada supan lagi. Orang bamaksiat itu supan, ditutupi rapat-rapat. Antara kita lawan Allah, kita aja nang tahu lawan Allah. Atau malaikat nang tahu kiri kanan. Selanjutnya urusan itu kita hapus dengan cara kita bertaubat. Rapat-rapat menutup, orang lain kada boleh tahu. Ada nini kada bunyi kisah anu, "Aku ni," jar, "tuhuk jua rigat bahari," jar. Mun bahasa umum kada apa-apa. Istilah tuh, "Ya, aku ni rigat jua, cuma alhamdulillah kawa batobat." Itu bahasa umum. Nang ini rinci banar. Rinci banar pang, kada kisah ya, "Aku di hotel anu kam semalam aku pertama kali itu." Bah, kada kisah, uma tahambur di kasur hotel ni nah. Kada kisah ai. Macah bujang pang. Wah, dikisahakan kaya itulah. Nah, itu bungul ngarannya, bungul kada kawadahan nintu. Jangan, jangan, jangan sampai seperti itu. Itu kejadian nyata. 2 hari sebelum nikah dipagati oleh lakiannya. Itu gara-garanya seperti itu. Orang tobat sudah, urusan dosa itu masa lalu, masa lalu dosa. Tampillah jadi orang baik, perbaiki diri terus, tobat kepada Allah. Selanjutnya minta kepada Allah, "Ya Allah, ulun minta dekatkan ulun dengan seorang laki-laki yang membawa ulun kepada kebaikan dunia dan akhirat." Kaya itu, masa lalu tuh hapus dengan cara bertaubat. Seperti itu, ma'asyiral hadirin. Jangan lagi diungkit-ungkit kaya itu nah. Tutupi. Ya, jadi Rasulullah itu jujur orangnya. Jujur dan kejujurannya diakui. Kejujuran Nabi itu diakui. Kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu disifatkan, napa nomor 4 ta? Al-Mustafa Sadiq Al-Musaddaq, habis itu napa? Ahlal wara. Lain. Kenapa? Kenapa? Afdhali man bittuqa tahaqqaq. Itu lima asalnya. Empat, man bissakha wal wafa takhallaq. Dahulu man bissakha. Man bissakha wal wafa takhallaq. Nabi Muhammad itu orang yang disifati dengan sifat pemurah dan wafa, menunaikan janji. Nabi Muhammad orangnya pemurah. Bila ada orang minta, dibarii. Itu namanya sakha. Tapi ada yang lebih harat daripada sakha, jud namanya. Jud itu orang tidak meminta, tapi kita memberi. Urang kada minta, tapi kita memberi, itu jud bahasa Arabnya. Ada yang lebih hebat daripada jud, karom namanya. Karom, karom itu memberi dengan skala besar. Karom itu misalnya sekali nyumbang 100 juta, 200 juta, itu karom namanya. Ada yang lebih harat daripada karom, isar. Isar itu mendahulukan orang lain daripada diri sendiri. Maraha orang lain kanyang, aku kada apa-apa kalaparan. Aja orang lain bagiakan duitnya situ barataan, aku kada dapat kada apa-apa. Itu isar namanya. Nabi Muhammad samuaannya digawi sidin. Sakha, jud, karom, isar, semuanya digawi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ayo kita hidup tuh jadi orang pemurah, hidup jangan pamalar. Seke jar orang Bugis. Seke, seke itu artinya pamalar. Kamu seke jar orang Bugis. Kamu pamalar. Orang Banjar kada bisa nyambat, kamu saki ya. Layau jadinya. Apa tatawa lagi orang Bugis jua, seke, saki jar. Hah, layau takabaris fathah. Berarti orang imalah di situ seke. Pamalar lah, pamalar. Jangan hidup tuh pamalar. Ayo kita belajar jadi orang pemurah. Kada kawa banyak menyumbang, sedikit barang. Asal ada. Dan kenyataannya memang manusia ini dalam hidupnya bila urusan menyumbang tuh nang dikit. Jarang ada orang menyumbang hakun banyak. Pasti nang dikit. Coba ulun batakun lawan pian. Jawab ja jujur lah, kada usah gin mangaramput. Kalau pian baduit 10.000 lawan 5.000, nang mana dimasukkan ke celengan? Ha? 10 kah 5.000? 5.000. Kebanyakan pasti membuat 5.000. Tapi anehnya Bapak Ibu, manusia ini bila rajakinya makin babanyak malah makin pamalar. Aneh. Ditambahi Tuhan rajaki 2.000 pulang. 10 ada, 5.000 ada, 2.000 ada. Kira-kira nang masuk celengan nang mana? 2.000 nang masuk. Ya lah, 2.000 nang masuk. Aneh lah. Rahatan 15.000, wani nyumbang 5.000. Sakalinya 17.000 baduit, 2.000 menyumbang. Bedikit. Kan aneh. Itulah fenomena manusia. Kebanyakan manusia bila urusan menyumbang nang dikit. Makanya survei membuktikan duit nang paling banyak membawa orang masuk surga gambarnya tiga macam. Bahari gambarnya Kapitan Patimura. Berapa ta? 1.000. Mbah itu Pangeran Antasari. 2.000. Mbah itu Tuanku Imam Bonjol atau wahini Doktor Idham Khalif. Berapa? Itulah duit-duit nang paling banyak bawa orang masuk surga. Sisanya kada tapi ada. Insinyur Juanda lawan Gusti Ngurah Rai kada tapi ada. Soekarno lawan Hatta makinnya. Takoni ja kaum hari Jumahat tu, kada percaya. Ulun ni tuhuk jua melihati masigit mana aja ulun cek. Kaum baitung. Ulun tu singgah sambil anu lawas nyar turun pada masjid. Ulun lihati. Baitung guru ai ja kaum. Ulun lihati. 2.000 basapai dalam celengan. Pokoknya handak bahurup duit pacah nyaman banar. Survei membuktikan di mana-mana 2.000 pemenangnya. Nah, berarti kan 2.000 nang paling banyak bawa orang masuk ke surga kena tah. Cuma bahasa ulun, mun kawa basadaqah itu ditingkatkan. Jangan 2.000 tarus saban Jumat. Langganan. Ku hapal di malaikat nyata 2.000. Jangan, jangan. Bila banyak rajaki kita, tingkatkan sedekah kita. Minggu ini 2.000. Oh, banyak rajakinya. Minggu dudi 20. Kaya itu. Oh, banyak lagi 200. 200.000. Kaya itu urang. Ada ini kada, makin babanyak duit makin pamalar. Nah, itu jangan. Jadi Rasulullah tuh pemurah orangnya. Kemudian Nabi itu wafa, menunaikan janji. Orangnya tepat janji. Apa nang dijanjikan Nabi pasti ditepati, dan apa nang disambat Nabi pasti terjadi. Itu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mencontohkan kita menepati janji. Hidup mun kawa jangan banyak janji. Mun kawa, karena belum tentu kita bisa menepati. Tapi kalaupun harus berjanji, berniat betul-betul ingin menepati. Makanya biasanya bila ada calon-calon itu datang ke wadah ulun, pasti ulun padahi. Calon DPR, calon bupati. Bila datang ke wadah ulun, ulun padahi, "Pak, pian kalau handak mencalon, satu pasan ulun, awali dengan niat yang baik. Bila niat pian baik, insya Allah ke depannya hasilnya pian baik jua. Nang kedua, ulun minta, apa nang pian janjikan di masa kampanye pian, tolong bila pian duduk capat-capat menepati. Jangan sampai kada ditepati. Sehingga kena jar ulun masyarakat itu bisa beranggapan pilkada itu jauh bedanya lawan pilkabi. Karena pilkada itu kebanyakan, kada berataan pang, kebanyakan bila sudah jadi kada ingat. Beda lawan pilkabi. Bila kada ingat, jadi bading pulang kawan. Han, itu pang bedanya pilkabi lawan pilkada. Banyak nang sudah duduk-duduk tuh kada ingat napa-napa lagi. Lagi handak mencalon, ramah lawan orang, baik lawan orang, dadah-dadah lawan orang. Sudah mencalon, rapat kaca mobil. Ada orang handak beparak aja gin rasa risih. Sudah duduk, ingatlah bahari nang mencucuk siapa, nang mendukung siapa. Kasian masyarakat manunjulakan mobil mogok, pas sudah hidup tinggalakan orang. Kasian masyarakat, jangan sampai seperti itu. Jadilah pemimpin-pemimpin yang baik. Pemimpin nang bujur-bujur niatnya itu mengayomi masyarakat, niatnya itu menyamani masyarakat, bukan niat mencari untung di masyarakat. Bukan seperti itu. Berabut mendapatakan kursi, niatnya apa? Berabut mendapatakan jabatan, niatnya apa? Itu dipertanggungjawabkan loh di akhirat. Kada asal-asalan pang, kada nyanyamanan jadi pemimpin. Memimpin kampung haja jadi pembekal. Sakampungan berarti tanggung jawab kita. Kada usah sakampungan, RT, sa-RT-an. Kita dimintai tanggung jawab. Apalagi ke atas pada ngintu, jadi wali kota, jadi bupati, jadi gubernur, jadi presiden. Berat tanggung jawabnya. Kada nyanyamanan, nah makanya bejanji itu nang kawa ditepati. Ulun pian suah tatamu urang jadi pembekal. Embegal, jadi kalau manyambat embegal. Buhan pian pambagal, mun wadah kami di Kalua embegal. Jar urang Kalua nyambat embegal. Urang ni jadi embegal. Bejanji rahatan kampanye, apabila aku duduk jadi pembekal, setiap pangantinan aku menyumbang 30 dus banyu Aqua. Dan setiap kematian kubarii 2 juta. Hanyar tapilih jadi pembekal, tujuh urang pangantinan di kampung. 30 kali 7 berapa? 210. Harganya berapa sekotak tuh? Hen. Kali ha pian 210, berapa duitnya am? Hanyar imbah duduk jadi pembakal 10 hari, betiga di kampung nang mati. Betiga, bahalat hari urang mati. Hari ini mati, nyumbang 2 juta. Bahalat sehari mati pulang, 2 juta pulang, 6 juta. Takor bandar. Nang kaka itu tuh kada tapi kawa dijanjiakan orang bila kampanye itu, kampanye nang sifatnya kada kaluar di kantong saurang. Kaya itu urang, pabila ulun terpilih, ulun usahakan jalan di sini baik. Jalan tuh duit saurang kah duit pemerintah? Duit pemerintah lo, nah kada kaluar di kantong. Kaya itu urang. Nang ini, bila aku calon pangantinan seini, kematian seini, harau mun kematian, kematian massal kaya apa pian? Karacunan di kampung imbah saruanan, mati 200 tapaimbai kaya apa? Kali 2 juta, hapuk muha bayar. Nah, makanya mun handak berjanji, berjanjilah yang kita tuh sekiranya kawa menunaikan. Karena mun janji nang kaya itu tuh kemungkinan terjadi itu bisa haja. Makanya hati-hati itu. Berjanji itu hati-hatilah, hati-hati. Dan bila sudah berjanji, tunaikan. Jangan diingkari. Jangan diingkari. Kasihan orang mun diingkari. Kena aja bila ulun tapilih di sini, jalan semuaan ulun aspalkan. Ternyata sampai akhir masa jabatan kadada maaspalakan. Kasihan. Alasannya bila ditakuni pembekalnya jar mau diaspal. Nyata aja pembekal, mati aku diaspal, bungul banar ngini jar. Jangan, jangan kaya itulah. Nabi Muhammad mencontohkan sidin menepati janji itu Nabi kita Muhammad. Kemudian Nabi kita Muhammad afdali man bittuqa tahaqqaq. Nabi Muhammad ini orang yang paling utama, nang paling afdal dari segi ketakwaan. Kadada orang takwa nang paling bujur-bujur takwa kecuali Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad lah nang paling takwa. Kalau kita nih takwa-takwaan. Mbahanu takwa, mbahanu kada takwa. Mbahanu pina paasian, mbahanu pina macal. Itu kita. Mbahanu jadi hamba Allah, mbahanu jadi hamba wang. Hamba wang tuh hamba uang artinya. Mbahanu bila takana takwanya tinggi, uma rajin banar di masigit di langgar. Takana takwanya nih lagi menurun, 2 tahun kada kelihatan di langgar. Hah? Ada jua tuh kelihatan nisfu Sya'ban, sisanya parai. Ada nah hari raya wara kelihatan. Manyungsungnya sembahyang hari raya, besubuh kada. Dahulu sidin betakbiran di masigit. Janya bini, napang melapung-lapung untuk subuh aja kada, janya bini. Tapaling, tapaling lalu. Naudzubillah min dzalik, kaya itulah. Jadi Nabi Muhammad nang paling bujur-bujur dalam keadaan bertakwa kepada Allah. Nabi Muhammad aja. Nabi Muhammad ahlal wara mantiqan wa asdaq. Nabi Muhammad nang paling manis perkataannya, paling manis tutur katanya, wa asdaq, dan paling benar, paling jujur dalam perkataannya. Nabi Muhammad itu melajari kita bepandir ni manis, kada menyakiti hati orang, kada menyinggung orang, kada menghina orang, kada menyambati orang, kada menyakiti hati orang lain. Nabi Muhammad manis tutur katanya, tidak bisa menyinggung, apalagi sampai maulah orang menangis, kada bisa. Di sini kita belajar, ma'asyiral hadirin. Turuti Rasulullah, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Nabi Muhammad kada pernah bapandir, kada pernah berbuat kecuali yang ma'ruf. Ma'ruf itu lebih daripada baik. Ada perbuatan baik tapi kada ma'ruf, tetap salah. Begarakan sahur bagus kada? Bagus. Tapi begarakan sahurnya jam 1, bagus lah? Orang hanyar guring, berarti itu ganggu orang guring, bukan begarakan sahur ngarannya. Baca Quran baik kada? Baik, tapi pakai mic corong jam 12 malam. Bagus lah? Kada baik lagi, orang guringan. Bapak seorang baca malipung ganggu orang guring ngarannya. Kada ma'ruf nih tuh. Nabi Muhammad pandiran baik, kalakuan baik. Nah, makanya ma'asyiral hadirin kita belajar. Kita belajar kaya apa manata pamandiran kita. Papatah Banjar baucap napa? Banganga, jar urang Banjar. Banganga badahulu hanyar baucap. Maksudnya, pikirkan baik-baik hanyar disambat. Al-bala muwakkalun bil mantik. Bala itu bisa terjadi gara-gara perkataan. Tasambat ka ini, akhirnya ditampiling urang. Tasambat nang ka ini, akhirnya disuduk urang. Tasambat nang ka ini, akhirnya masuk penjara. Itu bala ngarannya, disebabkan perkataan. Apalagi zaman seperti ini nih, hati-hati ma'asyiral hadirin. Turuti Rasulullah, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Siapa yang beriman kepada Allah pada hari akhir, hendaklah berkata-kata nang baik, atau mun kada kawa bapandir nang baik, diam. Diam itu lebih baik. Kalau bapandir itu lebih baik, bapandir aja. Kalau kada kawa bapandir nang baik, diam lebih selamat. Jangan banyak pandir wahini pian. Kita bisa tasalah. Ngalih, urang wahini pintar pandir. Kada kawa salah pandir kita wahini, habisam dibahas urang. Maka urang wayahini ini bila sudah kita tasalah, kada peduli lagi. Inya kada peduli, dibulinya habis-habisan. Dibulinya habis-habisan. Siapapun, bahkan nang kada salah pun bisa disalahakan urang. Itu wayahini. Orang wayahini kan zaman banyak omong, banyak komentar. Apalagi dengan adanya media sosial, terbuka lebar untuk siapapun berkomentar. Terbuka lebar. Kada tahu lagi di habaib, kada tahu lagi di tuan guru, sambati buhannya. Itu Habib Taufik Pasuruan itu disambati blak-blakan, tupik, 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 tupik. Nang menyambati bungul, sakulah kada. Nang disambati orang alim, alim besar, kainya wali, abahnya wali, turunan orang wali, bahkan sidin dibari ngaran oleh wali, Habib Soleh Tanggul nang membari ngaran. Bahari ngaran sidin Abdurrahim, diganti Habib Soleh jadi Taufik. Karena jar sidin Taufik ini akan jadi orang besar di kemudian hari. Itu Habib Soleh Tanggul. Habib Taufiknya disambati urang wahini tupik, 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 tupik. Nang menyambati bungul. Itu muntung kada batata ngarannya. Orang alim gitu jua, sambati urang jua. Nang menyambati ini ja kapang alim. Aku kada paham jalan sidin tu jar. Kada paham aku jar. Kenapa sidin tu maka umpatan nang kaitu? Napa-napakah disambat? Minta maaf lah. Orang alim tu inya bisa menempuh jalannya sorangan sesuai dengan aturan gurunya dan aturan ilmu yang dimiliki sidin. Minta maaf, ada orang alim yang memang kada mau terjun ke dunia politik. Tapi ada orang alim yang blak-blakan umpat politik. Apakah lantas kita langsung menyalahkan sidin? Kada boleh. Siapa kita? Siapa sidin? Apakah ilmu kita setara dengan beliau? Siapa tahu beliau umpat itu ada maslahat yang diunting sidin. Nang kita kada mengerti. Makanya guru bahari memadahi, bila ulin jar sidin tatamu lawan ulin, galam jangan umpat campur. Ulin bahangkup lawan ulin, galam jangan umpat campur. Paham kah pian? Alim sama pada alim, lihatakan aja buhan sidin. Nang kita kada alim di baranai. Karena sidin bisa menyelesaikan urusan sidin masing-masing. Ada nang alim ni umpat ka sini, ada nang saikung ni umpat ka sini. Jangan dihangkupakan. Ni kamahiran dah mahangkupakan urang alim. Apalagi perbedaan pendapat. Pian, lamunnya kita menuntut ilmu tu banyak-banyak, paham perbedaan pendapat. Amunnya kita tahu ilmu cuma sabubutingannya, ya ngintu ta manyalahakan urang haja gawian. Karena video nang saikung ni tatak, nang saikung ni tatak. Balain pendapat, bung hangkupakan, blok. Nang mana lo kira-kira jar nang bujur di antara badua? Padahal urang bujur badudua. Nang salah ni nang tukang saung ini nang bungul banar. Han, kaitu fenomena keadaan wahini tuh. Nang mana nang ilmu alang-alang, aku umpat sidin aja jar. Nang mana nang aku umpat sidin itu aja, sidin tuh bujur aja. Nang apa-apakah? Lalu akhirnya terkotak-kotak umat ini. Umat kada mengerti, akhirnya terkotak-kotak. Nah, itu pang makanya kita ni dipasani oleh guru kita. Bila bacaramah, Nur ai, jar, usahakanlah jar bahasa nang umumnya haja gin jar sidin. Jangan bahasa nang terlalu mencolok sehingga itu bisa membikin perpecahan. Walaupun bujur jar sidin, misalnya ada dalilnya, tapi bila disampaikan ke masyarakat awam, masyarakat bisa salah paham. Jadi lebih baik ditutup dan bisa disampaikan ketika waktunya tepat. Kaitu. Jadi makanya beceramah nih hati-hati banget maatur pandir nih. Apalagi live streaming nih bahaya banar pian. Hanyar tuntung ceramah ada nang manatak dah. Kaitu ta? Hanyar tuntung beceramah tatak buhannya dah. Udah ada nang manatak. Napa-napakah tatakannya ta? Ya mun tatakannya baik bagus saja. Nang kada baik langsung tatak buhannya, bahaya. Nah, itu ngalih banar itu ta. Nah, makanya kita belajar manata pandir kita nih. Manata. Jadi jangan sampai muntung kita nih gawian nyambati urang, nyambati urang, kebiasaan nyambati urang. Bahari ingat lah, Cil, pian. Zaman urang bakutuan bahari. Bisa lah bakutu. Banyak lah urang bahari bakutu gara-gara mandi di sungai banyalam atau guring lawan kawan nang sudah kana kutu. Bakutu jadinya. Sambil bakutuan wan kawan mamicik. Cerak, cerak, cerak. Lalu am urang, hudah urang disambati. Nah, jar, palihatanku batianan umanya Amat ne. Hiih lah, jar saikung. Hah, jar saikung. Batianan sidin, sidin balaki ha. Kada pang, jar, aku kada mempermasalahkan sidin balaki, cuma awak tuha batianan, jar. Sarah urang ai, tuha kah apa kah batianan, sarah urang, urang balaki. Kaya apa leh kena ja baranaknya ja. Itu nang dipandir bapak. Kada ada guna nang kaya itu. Kada kawa baranak normal, dibalah, apa susah. Aduh, heh. Urang dipandir, kena urang disambati, urang disambati. Kanyamanan. Nyambati urang tu paling nyaman. Kada karasaan sanja are. Mulai jam 3 balantak duduk, asar gin kada. Kada karasaan naik ka rumah, bang urang magrib. Nyambati urang haja tagawian. Berapa dosanya ulihan manyambati urang. Nah, makanya muntung ni ditata baik-baik supaya pandir itu bagus. Kaya Rasulullah, ahlal wara mantiqan. Paling manis perkataan itu Nabi Muhammad. Manis bujur, bujur-bujur manis perkataan Nabi Muhammad. Kadada menyinggung urang, isinya kebaikan sabarataan. Kebaikan. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berbicara tentang Nabi, kadada habis-habisnya kisahnya. Jar Habib Ali, "Yafnaz zaman wa fihi ma lam yusafi." Habis waktu mengisahkan Nabi Muhammad, kisah Nabi Muhammad kada habis-habis. Nah, makanya ya sedikitlah dalam pertemuan ini, alhamdulillah, kita mengisahkan tentang Nabi, semoga manfaat, semoga barokah, rahmat Allah banyak kita dapat pada malam hari ini. Semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela mun ada salah ada khilaf, bil khusus minta rela lawan tukang sound, agak-agak maatur tadi segala macam. Minta rela demi kenyamanan kita bersama. Nah, inilah yang dapat ulun sampaikan. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.